Pamirsa, pemerintah marencana ngicénin stimulus majeng angga usaha miwah industri sané ngrasayang wesanan penincapan arga plastik. Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto maosang, pemerintah maprakanti sareng angga usaha maosang indik insentif nglintangin Satuan Tugas Percepatan Ekonomi Nasional. Kapanggih ring kantor Kemenko Perekonomian, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto maosang, pemerintah sareng angga usaha pacang mabligbagang indik perencana insentif nglintangin Satuan Tugas Percepatan Ekonomi Nasional. Sadurungnyané, pemerintah maosang indik penincapan arga plastik sangkaning nampénin pikobet pasokan bahan baku utama, inggih punika nafta saking Timur Tengah. Nafta inggih punika turunan minyak bumi sané anggén lakaran produksi plastik, resin, kantos karet. Raris Menteri Perdagangan Budi Santoso maosang, yéning konflik sané nglimbak ring wewidangan inucap dados piambeng pasokan bahan baku ke Indonesia. Karena saya beli berbagai macam jajanan udah mulai naik, Pak, karena Besok kita akan bahas dalam rapat tim Satgas, ya. Jadi Di sini, Pak, besok rapat. Besok di sini. Pak, tapi untuk Satgas apa, Pak? Satgas Percepatan Perekonomian Nasional. Oh, itu yang Termasuk debottlenecking. Yang baru itu ya, Pak? Yang baru. Ya. Tapi kira-kira stimulus yang bakal diberikan apa sih, Pak, yang mungkin dirancang? Tunggu besok baru mau dibahas. Pak, kaitan finansial di Bali itu akan seperti apa? Ya. Sajeroning naas penincapan arga plastik, pemerintah rawi mangkin kantun ngrereh genah pasokan anyar saking negara tiosan, sawatara pamargi sampun kamargiang sakadi ring India miwah Afrika tur maning Amerika Serikat. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.